hana rasul. Pada ilake keterangan ilake jumlahi sabuk perkara yang menyalahi adat yang dibudruk li Allah ba'jar rasul. Lahi yang tanda ku yang gak yang begah betul. Anak salah. Seandainya salah Allah hang jumlahi mukjizat. Jadi hang geduku salah li Allah. Nah, tapi setiap kali berdakwah kepulauan dipegang sesuatu. Kemudian haipati di rumah. Maka diiringi dengan lahir mukjizat pada Rasul. Yang tanda betul yang dipegang. Kademan mukjizatnya putra. Yang mukjizat khusus bak Rasul. Hana mukjizat bak selain Rasul. Arti mukjizat dalam bahasa Arab amrun khariqun lil adat, makrunun bittahaddi ma'a adamil mu'aridati. Satu pekerjaan yang dengan mukjizat, sabuk-sabuk perkara, sabuk pekerjaan yang mencirikan bagi adat. Sabuk perkara yang merubah adat. Yang adat hana kejadian lagi ya. Tapi dino kana ya. Jadi perkara sabuk perkara yang menyalahi adat. Secara adat perkaranya mungkin terjadi secara adat. Kan secara hakikat. Secara adat mungkin terjadi karena hana pernah terjadi. Tapi nyoka terjadi yang perkara yang menyalahi adat. Terjadi Pak Jero Rasul. Beserta dengan dakwaan pesuruh yang dirasulnya ke dakwah droge Rasul. Ke dakwah droge atau ke pegah droge Rasul Allah. Bersama lahi Pak Jaro benyan perkara yang menyalahi adat. Yang perkara menyalahi adatnya kegeun mukjizat. Nah, bersama tiada yang dapat melintangi. Hana ikholawan menye mukjizat. Mukjizat yang lahi Pak Jaro Rasul nyo hana menghidropi yang ilawan. Yang tandingi mukjizat. Mandu talu menyelawan mukjizat. Berbeda dengan tihe. Menyetihe amrun kharikul adat, perkara menyalahi adat. Dan ini hana tidak wadoi Rasul. Atau kadang-kadang nasi urang yang dakwah doi Rasul, bahkan tidak wadoi Tuhan ke Rasul. Lagi Fir'aun punya Fir'aun Tuhan yang begah doi ke Rasul. Dan nalahi bagi perkara yang menyalahi adat. Le hebat-hebat hati. Ia krumnil tengah hilai jadi bedak. Ban jika dia Fir'aun dong, duduk dia dengan ini nyamban sihir Fir'aun. Tetapi gigi so'ilah lawan menyesihir tetap lawan. Ini dah nyalong tu tak sihirnya nyamban. Tapi punya mukjizat harus lawan. So tidak boleh lawan mukjizat mana? Beda dengan ini lawan. Lawan ini lagi ini lebih digadong. Jadinya yang digadong, tapi mukjizat hana yang dapat menandingi. Maka keluar dengan pekerjaan yang menceri adat itu,
yang tiada mencirikan dia. Ya, maka itu dia dengan tuduh, yaitu yang gekun dengan mukjizat, perkara yang merobek adat, menyalahi adat. Maka itu dia dengan tuduhnya, ya, yang hana dapat mencuri adat. Ya, biasa-biasa mendong, seperti ia berkata, adalah mukjizatku apabila pagi naik matahari dan apabila petang jatuh matahari. Hebat tadi. Dengan pengaruh itu dia matang roh ini. Pak, ada pengaruh ni. Support itu. Mukjizat tu. Nampak. Nak kena menjadikan adat. Anak ada mana yang pegang ini kan yang pegang matang roh itu biar ada mu itu apa? Pada dia pegang ini mana? Dia kayak pegangnya budi pegang. Yang bodoh. Kudu biar ada mu. Pulau barat. Ya, nak mencari adat pakot. Kajamun kayak jubir temu, hidup barat. Yo kalau lahir ni kalau yang dia. Ya, bagus ya bukan. Kak, mana yang dudukkan perkara yang mencirikan adat. Ya. Kak. Anak hidup ni ya. Karena tiada mencirikan adat. Nanti mencirikan adat, adat lagi. Maka bersama antara orang yang benar, antara orang yang benar dan orang yang dusta. Yang urang betul bila kenya. Apa? Urang sulit, sama dia. Dan keluar dengan kata beserta dengan dakwah pesuruh. Ya, benar-benar lagi perkara yang menyalahi adat menyertai dengan dakwah Rasul. Menjadi dengan kata-katanya yang tiada dakwah. Hana dakwah Rasul. Hana dakwah Tuhan. Tapi Pak Jarognya juga lahir perkara menyalahi adat. Ya, luar biasa ilahi. Perkara yang hendak terjadi dah lahir Pak Jarognya. Tapi kanya ada gugah doa Rasul. Hana gugah bedok, hana gugah doa Tuhan. Ya. Yang purun perkara yang menyalahi adat Pak Jarognya. Ya, yang namanya karamah. Ya, seperti karamah bagi segala aulia. Ya. Jadi keramat, lagi keramat Pak Jaro aulia Allah. Ya. Ni urang kaduk Pak tingkat aulia biasa lagi keramat Pak Jaro ya. Dah kayaknya ada bahdo Rasul. Ada bahdo Tuhan kan beda. Ya. Dah, kayaknya urang mukmin, beribadat lagi biasa, urang taat. Bahkan saatnya luar biasa di perasaan kita yang aulia. Ulama-ulama jamun, ulama-ulama jamun yang lupa tingkat aulia ke ulama mendak. Di samping kenya ulama urang alim, kenya juga aulia. Karenanya ulama jamun lagi keramat saja roh. Berarti juga ini ke lampu nak karuh je. Mana biar apa ya ini yang keramat. Ya, lu perkara-perkara keramat guru awal karena urunya memang aulia Allah. Maka mencirikan bagi adat, ya, keramatnya mencirikan adat, menyalahi adat. Ya. Tetapi tiada ia mendakwa akan pesuruh. Anak begahdo ke Rasul. Ya, mana? Maka keluar dengan kata ketiadaan dapat seseorang melintangi akan dia. Tamah seperti yang kekun mujizat, tamah seperti itu putra. Hana solat lawan, hana ulung yang ilawan. Hana ulung yang iputalu mujizat, hana. Malah mujizatnya lu putalu segala sihir yang lain lu mujizat. Ya. Maka itu dia dengan kata-katanya
Seperti katanya, mukjizatku itu bagian-bagian, maka dibintangi orang akan kehendaknya, maka tiada hasil kehendaknya. Jadi naurub berkehendak sesuatu untuk kehendaki iflahi itu perkara-perkara yang menyalahi adat. Yang bukan boleh jadi dia mono maka nyobi perkara menyalahi adat. Lagi sunglam kan? Yang sunglamnya purai ke minum roba sunglam imat kerja aja dirapati semuanya imat lebih dia pula mbak nyanti menyalahi adat bak kerja aja dirapati imat dalau kaji pula tu iya tetapi mbak nak ulun yang melintang nawi lawan saya maka awak akrobatnya kawai gara-gara kan minta kedina drone yang tegak-tegak lo kan mbak hidup kita pek nah drone yang tegak-tegak baru jauh lagi mbak kalau apa baik ke mana itu pun nak ulun lain lebih tegak daripada haji boleh jadi yang lebih tegaknya tihe atau kan tihe lawan tanya yang kun mukjizat. Nah yang lawan kun mukjizat. Maka adalah mukjizat yaitu yang zahir pada tangan Nabi kita amat banyak. Demikian lagi segala rasul yang dahulu-dahulu, maka tiada dapat dihinggakan. Man pada buah mukjizat yang lagi Pak Jaro Nabi kita jahat tidak hingga. Kon merdu, kon ribai, empat. Jai kata mukjizat yang lagi Pak Jaro Nabi kita. Hai tak hingga luar. Menancip Pak Jaro Nabi-Nabi yang awal juga Nabi kita. Cuma yang tanya untuk puragan mungkin yang raya-raya sagai. Yang biasa begah-begah leureung yang raya-raya sagai. Le lain-lain yang menyalahi tapi mungkin agak ubud agak begah. Teman di antaranya tu walau gagah jai nasihat dan hai tengah kon ribai. Tiap uro nak lagi mujizat. Uronya kalahi perkara yang menyalahi, uronya kalahi perkara yang menyalahi. Yang hantar terjadi. Kalau uronya kai tu pandai dengan Nabi, mana pandai ke abang Nabi. Tengok ke abang kain ke abang Nabi. Itu perkara yang menyalahi adat. Tengok ke gitu ikah hana bekas. Ini perkara yang menyalahi adat. Dia ada tahap. Cuma setengah daripadanya di antara mukjizat Nabi kita yang pertama dan yang paling raya. Punya mukjizat Nabi kita yang paling utama yaitu Quran. Ini Quran mukjizat Nabi yang bila Allah menguturkan Quran kepada Nabi kita yang mukjizat paling raya Quran. Maka yaitu yang terlebih besar mukjizat. Dengan putera bulan ni lagi raya Quran. Tentang kalau tanya raya je. Bulan ni lagi putera guna. Nah dia apa Nabi? Begah dua lalu, belah dua. Kita mau nak sampai pada dia. Ini jalan dah. Tapi nya ubud. Tak banding dengan mukjizat Quran. Saya tak Quran.
lagi berkekalan hingga akhir hari kiamat. Dan mukjizat Qurannya manteng bekas sampai rojo hingga sampai rojo. Ya, lain mukjizat lain ada terjadi kan. Nah, tapi Quran mukjizat yang putranya sampai rojo manteng gitu ya. Maka segala jin dan manusia yang fasih-fasih hendak mendatangkan sepertinya jikalau dengan sekurang-kurang ayat seperti inna a'tayna kal kautsar dan qul huwallahu ahad, maka tiada kuasa mendatangkan oleh segala kaum Quraisy yang terlebih fasih manusia umpamanya. Dan jika berhimpun jin dan manusia dan bertolong-tolong setengah dengan setengahnya sekalipun, tiada kuasa ia mendatangkan seumpamanya. Maka yang demikian itu menunjukkan bukan perkataan manusia. Ini bukan mukjizat Qurannya. Arti mukjizat dapat perkara yang dapat melemahkan yang lain, perkara yang dapat mengalahkan yang lainnya mukjizat. Yang lagi Pak Jaro Nabi ikut mukjizat sebab dengan perkaranya kita luar dalam lain. Dan hana perkara lain yang kita luarnya mukjizat. Nah, teman Quran try dulu. Kita sampai nanti mukjizat. Yang pertama, hana hidro manusia pun, baik jin, manusia yang pasih-pasih pak masanya, yaitu awak-awak Quraisy yang terkenal dengan fasahah. Uru-uru Quraisynya, Quraisy jarang-jarang uru Quraisy. Manusia ahli fasahah tu, hebat-hebat fasahah ni. Bahasa awak Quraisy. Kan? Anak solawan dong fasahah awak Quraisy. Tapi talu fasahah dengan fasahah Quran. Bandingkan Quran kejengang awak Quraisy. Ini hebat tak kita nyawa fasahah. Rupanya fasahah Quran cukup. Ayat nato tadi. Kan? Ayat lawan. Dukna fasahah Quran dengan fasahah bahasa awak Quraisy. Anak lawan. Padahal cukup jarang-jarang awak Quraisy. Jadi kejahiliah bangai itu tua. Kejahiliah karena hana di Tuhan dengan Allah. Hana yang Tuhan Allah yang mah betul kejahiliah. Ratagonya jahili. Tapi ratago lain kok jarang-jarang Korea. Jarang. Kan? Tandingi fasahah Quran. Kan? Malah gedendang oleh Allah Ta'ala kan. Dalam Quran gedendang. Menyaji bersama kah jin-jin dan manusia tolong untuk pegat apa? Sabuk surat mentang daripada lagi surat Quran turungan mampu didatangkan. Kali tahu ya tahu tapi pegat sabuk ayat sabuk surat itu untuk tandingi fasahah Quran. Hai. Kali pegat bagi baca droi hai baca. Baik jauh. Hai mi dengar. Tapi fatahah Quran Abu Lahab dalam dah. Walaupun hangga aku ni Abu Lahab. Tapi dia pura dia dengar bacaan Quran cukup galah. Ya lu 4 Nabi baca Quran dah. Tengah-tengah kebor tengah malangnya dia lu. Dia lu mangat tak bahaya. Cuma karena bung lawan dia guna biu hang te, ni gegok hang peti dekat. Ni gegok kau mendu kau dulu. Tapi dia lu ni. Nak dia dia lu. Abu Sufyan nak terus. Sama galah kan. Tidak seperti itu tadi. Jadi bang kami jaga lagi ke kan. Kau apa kan? Upah dua. Kau nampak ke? Buat ada buat lu dia. Dia hotel kami ke.
kartunya belum jadi, itu kan jadi, bukan jadi. Kira punya nak ham nak abu-abunya apa aku cakap. Dia abunya yang fikir yang kena jak dalam. Nampak tu orang buat dalam kapal dalam. Nyamban mangan Fatihah Quran. Tu Abu Lahab dah tu. Ya, temai dia kadang-kadang yang orang Islam nak gelak tu. Itu kerap tu Abu Lahab tu. Aku gelak ni mai dia mana gelak dengan Quran. Tergoyang. Yang boleh berah nyamban fasahah Quran haik ditandingi dok boleh ulun murid kau maknanya. Ulun murid ni yang ulun murid ahli fasahah. Maka ke Quran ni mukjizat. Ana tahu ilawan. Fasahah Quran ana tahu ilawan. Maka yang demikian itu menunjukkan bukan perkataan manusia yang pino-pinonannya kan tuduh manusia biasa kan tuduh manusia memang tuduh yang kebetulan oleh Allah. Karenanya anak lawan kan kira tuduh manusia nah orang lain yang lawan lah tu Yohana dan lagi adalah ia menghimpunkan bagi segala maksud dengan sedikit huruf seperti yang disebut oleh ulama sekalian kitab yang turun dari langit terkandung maknanya di dalam Quran dan makna Quran itu terhimpun dalam Fatihah dan makna Fatihah terkandung di dalam Bismillahirrahmanirrahim dan makna Bismillah terkandung dalam banyak nyambah dan makna ba itu bikana makana wabiyakun mayakun. Dan karena inilah kata ulama jikalau ditafsirkan makna Bismillah niscaya tiada kuasa dibawa oleh 70 ekor unta. Nyamban. Dan lagi adalah menghimpunkan bagi segala maksud dengan sedikit huruf. Qurannya tahu huruf-huruf ini analis. Kerana kebaikan Quran. Beda dengan kitab-kitab yang sekarang dari ulama-ulama cukup terbaik-baik. Nah yang 20 hujilid, nah yang ke-2 hujilid kadang-kadang. Nah, tapi Quran tak hujilid kitab kan. Nah, huruf ni. Tapi di dalamnya menghimpunkan segala maksud. Drama itu enggak perlu mendengar Quran. Quran ada huruf, ada baca. Nyamban. Lagi kelis bagian ulama ubena kitab-kitab yang diputus awal dari langit. Mulai daripada Nabi Adam. Kitab-kitab awal termasuk Zabur, Taurat, Injil, termasuk kitab-kitab lainnya. Yang mandung terkandung makna di dalam Quran. Kitab-kitab awal yang diputus kepada Rasul awal, nyata terkandung mandung dalam Quran. Lengkaplah Quran. Dan makna Quran mandung yang terhimpun dalam Fatihah. Jadi ini dah belajar di makna Fatihahnya. Membina mandung makna yang dalam Quran sama-sama dalam Fatihah. Kita tadi Fatihahnya dah habis mengandung makna Quran. Dan makna Fatihah terkandung dalam Bismillah. Makna dalam Fatihah yang apabila dalam Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Dan makna Bismillah terkandung dalam ba Bismillah. Dalam banyaknya terkandung makna Quran. Makutra makna ba Bismillah
bikana makana wabiyakun mayakun. Denganku adalah barang yang telah ada, ya, denganku selagi akan ada barang yang selagi akan ada. Ya, bagaimana bi arti dengan lu, bi dengan lun, dengan kudrah lun, yud barang yang kajut, dengan kudrah lun, yud barang yang selagi akan yud. Maksudnya malam, yud barang yang kali kajut dan yud barang yang lagi akan yud sampai seterusnya. Enggak ini, bukan ada perkara lain. Bukan ada perkara lain. Barang daripada barang yang kali yud dan barang yang akan yud sampai masa yang akan datang. Bukan ada perkara lain ini kan? Karena ini dia makna Nabi. Karena inilah kata ulama. Jikalau ditafsir makna bismillah, menyerta tafsir juga makna bismillah. Li ahli tafsir, yang ahli tafsir. Menyerta tafsir makna bismillah li ulun yang ahli tafsir. Ya, niscaya tiada kuasa dibawa oleh 70 ekor unta. Tulis di akhir kerja makna bismillah, makna bi. Dia ada berapa lain? Ya, bi kerja, impul kerja bertanya, duduk di atas duduk bonda. Ibar duduk bonda. Yang baru makna bi. Makna lain. Ya, yang punya tafsir. Yang empat kandungan makna bismillah. Ya. Jadi mukjizat paling raya Quran. Dan setengah daripadanya di antara mukjizat Nabi itu tolong. Pancar-pancar air antara anak jarinya, seperti barang yang diriwayatkan oleh Syekhani daripada Sayyidina Jabir. Kata ia, telah dahaga sekalian manusia pada hari Hudaybiyah dan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam antara hadapannya penyebok air daripada kulit tempat ia mengambil air sembahyang. Maka datang sekalian mereka kepadanya dan hampir bahwa adalah mereka berteriak seperti kanak-kanak kepada ibunya, dan saya telah hampir pergi menangis. Maka sabdanya, apa padahal kamu? Maka sembah mereka, ya Rasulullah, tiada pada kami air, barang yang kami mengambil air sembahyang dengan dia, dan barang yang kami minum dengan dia, melainkan antara dua tanganmu. Maka menghantarkan dia akan tangannya di dalam penyebok air, maka jadilah air menggelegak keluar daripada antara anak jarinya, seperti umpama mata air mendidih. Maka minum kami sekalian dan kami mengambil air sembahyang. Maka kata kami, beberapa ada kamu, katanya jikalau ada 100.000 niscaya memadai akan dia, akan kami adalah kami 1.500. Ya, itu menjadikan ada. Jadi itu fikir daripada jelah-jelah jaro Nabi. Rano itu
Dah lagi yang diriwayat di Jabir, Sayyidina Jabir. Ke Jabir dalam sebuah cerita, telah dahaga sekalian manusia. Kabeh gerah urang bak perang Hudaybiyah. Bak perang Hudaybiyahnya gerah rehat. Keadaan di Arab bang di Arab udah hati ihana gerah. Dan adalah Rasulullah SAW antara hadapannya di ke Rasulullah penyebo air. Artinya tempat tampung ia di ke Rasulullah dari kulit yang tempat mengambil air sembahyang, tempat cocok air sembahyang. Maka datang segala mereka dalam perang Hudaybiyahnya, dialah urung kepada Rasulullah kaum umat. Dan hampir bahwa adalah mereka berteriak terap surak bukti lagi ada minit lagi ada minit lagi bakman menang sebenarnya. Dasarnya telah hampir pergi menangis karak-karak ki kejut gerahkan apa ini anak ini katur pun tak anak ini. Maka sabdanya ke Nabi, apa padahal kamu putra kata-katanya rodon menduga lagi rupa kaki anakku. Maka sembah mereka kun sahabat Nabi, ya Rasulullah, tiada pada kami air. Hana iya bak kamu ya Rasulullah, untuk kamu jok wudu hana iya, untuk tanjib hana iya. Nyamban melainkan kecuali yang naiknya kenyempat lam drondro ya Rasulullah. Dikedon tang naik pak kamu kata dia, pak kamu hana iya menduk gagrah menduk no. Maka Nabi menghantar ia akan tangannya kejuluk jaro Nabi dalam tempat ia yang dikebun di dalam penyebo air. Maka jadilah air menggelaga, menjubit dilagai jubit matai. Keluar pada antara anak jarinya, jubit dari matai. Seperti umpama mata air mendidih. Maka bawa dengan baru rupa-rupa minum kami sekalian. Yang cok ismayang yang jim lah tempat yang cukup ubudnya duduk jero Nabi. Maka kata kami, berapa ada kamu? Apa ni? Kata kami, Pak urutannya Pak Jabir ni bercerita Jabir benar. Jabir sahabat Nabi kita yang mesti Pak ulun ini siapa tu ke mana ulun roh katanya. Dalam perang Hudaybiyahnya. Katanya jauh-jauh di Jabir, kalau ada 100.000 niscaya memadai. Ini gede tertuh di bedro na ulun na. Set ia dikenabinya untuk dia tertuh di bedro ulun. Cuman nadron kerbe mahana memadai. Adalah kami 1.500. Man yang nak kamu buatnya ini dia 500. Tik kamu je bilang dulu. Tik kamu jauh dulu anu ini dia 500. Ini mencerikan ada. Bahkan dia lebih daripadanya tik. Jadi dia. Yang mukjizat Nabi. Dan setengah daripadanya mengucap syahadah di hadapannya antara perhimpunan beberapa sahabat oleh biawak dan minta lepas oleh kijang daripada ikatan Arabi supaya menyusukan menyusu anaknya. Maka dilepaskan oleh Nabi, kemudian maka kembali pula disuruh ikat bagi orang Arabi itu. Kemudian ia fidyahkan kepada Nabi. Ia hadiahkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka dilepaskan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengucap 2 kalimat syahadat sebab sukanya.
Ya, kejadian yang aneh luar biasa. Ya, biawak aku lah. Muruah. Kan betul saya bilang, biawak lah bilang. Ya, muruah biawak. Atau punang itu yang apa tu? Anu cabak. Yang kita yuk. Kompong. Kompong. Ya, rumah Arab ini muruah. Nah, kita betul. Ha? Nama apa ni? Mengiring na. Ha? Ha? Kublo mai kan. Nama dari itu di bawah deh. Ha? Ini hanya video nyata kan? Ini video nyata. Okey. Ya. Jadi biawak diucap syahadah di ke Nabi. Ya, dengan lisan yang fasih itu lagi ada yang kedua, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya, Pak, binatang. Ucap dua kalimat syahadah. Ya, ini kemukjizat. Menajid nak apa kejadian dia, iaitu minta lepas oleh tiang geluh, cerita geluh. Geluh yang ruh dalam taren awak Arabi. Ya, Pak. Merumpuk dengan Nabi. Ya, iu peglah droi Pak Nabi. Daripada taren. Ya, dengan diperjanji ia ketutuan itu. Ya, kalau dalam tarenan ia tahu ia ketutuan itu. Penting dia ketutuan itu iwang lembak tu jadi nanti. Ya, Pak. Tak kemudian lagi. Itu dia. Duduk di ruang lah, anu ya. Ya, tuan di ruang lagi kat tu. Itu dia Arabnya. Sehingga di Arabnya kita mau Islam. Ya, mbak. Dan hijau ijang-ijangnya tu Nabi di Arabi muncul keluar ijang-ijangnya dari itu hadiah keluar. Ya, ini Nabi itu punya tau. Dan setengahnya di antara mukjizat lom terbelah bulan. Ya, di atas Jabal Abi Kubis. Ya, betul. Dan Nabi dengan belakang dengan izin Allah. Ya, iklan boleh di langit, arti bukit Abi Kubis. Izinan buka dua. Ya, kita mau sampai pada yang sudah lagi nanti. Olehnya membuka kedua di jauh lagi. Ya, bang jadian. Dan yang kan urangnya baru terbuka bahwa itu bulannya nafkah. Dia waktu dulu itu kayak gitu nak beri bulan nagari tengok baru nagari garing dari buka. Yang membuktikan bahwa memang betul mukjizat Nabi yang kebetulan-kebetulannya penolongnya dan kahwa. Ini orang itu main Pak Ki Jamun. Pak Ki Jamun merumpuk karena sayang. Lagi perahu Nabi Nuh ni bukan buat je. Perahu Nabi Nuh ni ada buat di daerah. Kita yang paling banyak. Kita kaji itu ada, karena kaji itu positif. Ya, dan setengahnya seorang suruh orang Badui. Ya,
menyerukai, ya. Maka datang ia bercabut daripada akarnya, maka datang ia memberi salam akan Nabi. Nah macam-macam ya dia. Yang berdui rasul, nyan bakai nyan ci berdebut yang rayanya. Bijak tu pada. Nah itu macam-macam. Betul ya Allah, ya Rasulullah wa Nabi. Debut bakai ku debut. Nah, kan bersamanya tidak pakai ngomong kunya ya Rasul. Ini saja benar kepada Rasulullah. Ya, ini boleh betul. Ya, Mbak. Dan setengahnya mengadu kepadanya unta sedikit makan dan banyak kerjanya. Ya, macam nadu unta. Ya pegang Pak Rasulullah lu ni kan di pun di podo. Buat ada lagi buat. Mbak. Ya pegang Pak Rasulullah. Tak gehoi boy ya tu. Ya, lu Pak binatang yang mengadu Pak Nabi. Mbak. Tidak. Dan setengahnya didoakan atas Utbah anak Abu Lahab dengan sabdanya, Allahumma sallit alaihi kalban min kilabika. Hai Tuhanku, kerasi akan dia satu anjing daripada beberapa anjing engkau. Maka ditangkap oleh harimau. Ya, jadi Nabi berdoa Abin Atabah Ani Abu Lahab. Ya. Ada mau Islam? Atabahnya? Ingat. Dah, itu berdoa Allahumma sallit alaihi kalban min kilabika. Ya Allah, gerasi akan dia satu anjing daripada beberapa anjing itu. Yang mana? Maka dia berdoa, doalah kabur minum. Pak. Sehingga didrop Atabah dari minum. Dan setengahnya menghidupkan dua anak Jabir yang sudah mati keduanya. Maka hidup dia seperti bangun daripada tidur. Jadi kulit mati kan hanya Nabi Isa. Yang mukjizat kulit mati nampak Nabi Isa. Isa itu mati mukjizat. Kak Nabi kita nyopi dia cit kulit mati. Dan yaitu anak Jabir. Dua anak Jabir yang kami meninggal. Itu kulit dari Rasul dengan mukjizat. Maka hidup dia seperti bangun daripada tidur. Ini lagi hidup ini. Malin nanti hidup ni anak sedang bayu di nafkah gawat. Dan setengahnya memberi berkat pada makanan hingga makanan yang sedikit cukup orang lebih daripada 1000 makannya kurang daripada makanannya kurang daripada segantang. Jadi tengok daripada mukjizat Nabi yaitu lebih berkat bak makanan. Sehingga makanan yang cukup yang bahannya nanti mutidraw baju kadang. 3 gantang, 3 gantang ni perlu 2 hari. Gantang 2 hari mah perlu draw ni. Ni dia tahu baju 2 hari tu. 20 draw baju. Baju biasa ya 20 draw baju. Tapi ni kadang mutidraw baju.
maklubna cukup orang lebih daripada 1000. Waret di belo boyo. Empat ngen mukjizat Nabi. Kan? Padahal makanan hanya duk digandang, kurang daripada digandang. Di belo boyo. Yang mukjizat. Dan setengahnya mendoakan bagi seorang laki-laki yang makan dengan kirinya, maka sabdanya, makan olehmu dengan tangan kanan. Maka katanya, tiada kuasa aku makan dengan dia, maka tiada kuasa ia mengangkatkan dia kepada mulutnya. Kemudian daripada itu, uli baju bunga wi, baju makanan dengan wi, bukan Nabi, dek dengan wi baju ngaulun baju makanan. Ikut anti rumput jarawi, apa nak? Jaraunun. Ya, tiada kuasa aku memakan dengan dia. Padahal, yun, mai ke lagi ngaji. Maka oleh dikunyah bit air putih jaraunun. Ya, ini mukjizat sih. Dan setengahnya mengembalikan mata utara yang sudah keluar biji matanya, mengalir ia pada pipinya. Ya, jadi mata kata dah ancu bijak. Ya, dalam perang matanya kunyong panah, bijak mata. Ya, kan? Bijak matanya di Nabi kudu buat tolong. Dusa juga kalah dia sedap. Dah, nyamuk ikan. Maka mengambil dengan tangannya yang mulia, dimasukkan kepada matanya lo, disapunya. Diduduk dalam mata dalam busa gitu. Maka jadi baik pada ketika itu juga. Lagi sedap mata. Apa dah guna kacu? Ni badan dah jeralik. Udah badan. Tapi dia kekemadan lagi sedap. Dan terlebih jernih daripada dahulu, malah lebih terang daripada awal. Lihat cuma mata ke, duduk Nabi Musa Nabi lebih terang daripada awal mata. Ya. Dah. Dan tiada sakit selama-lamanya. Dah, nak pernah sakit ni. Ya, baru pernah sakit mata juga. Nya dihancur matanya, rusak Nabi juga lebih terang dan sana sakit-sakit di mata. Nya baru jelas. Dan setengah daripadanya menyapu Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan tangannya akan betis Abi Rafi' dansanya telah patah, maka jadi baik ketika itu seperti tiada ada dahulunya patah. Dahulunya patah letih. Ya Pak Nabi, lu Pak Nabi butuh juga bagi patah. Kamu cuma lagi sedap. Lagi hana pada apa. Jadi macam makanya ulung-ulung sakit, masau dia Nabi yang sakit, ya Nabi juga. Kapu yang sakit, ya Nabi. Ubah Nabi. Nampak? Nampak. Dia nak boleh doktor lain masa Nabi. Hana. Yang tu Nabi juga doktor. Saya dah sakit Nabi, bapa Nabi sakit dok, ya Nabi sakit mata, ya Nabi. Ya, jadi kulit kena tidak Nabi. Dan setengahnya mendoakan bagi Anas. Dan panjang umurnya dan baik
hartanya dan anaknya, maka adalah seperti demikian itulah. Jadi Nabi berdoa kepada Anas, sahabat pertama tu anaknya, tapi sahabat yang kira Nabi, kira Nabi, khadam Nabi. Tak berdoa di Nabi berpanjang umur, bergot harta, berberkat harta, bergot anu, bergot keturunan. Maka ternyata lagi berdoa di Nabi. Nabi itu sebagai Nabi doa. Panjang umur Anas, harta lebih berkat, anu lebih jiro-jirokan. Dan setengahnya diambil satu genggam pasir, maka dilontar pada muka seteru, maka jadilah seteru, sebab masuk pasir itu kepada matanya, pun kepada mata mereka pada hari perang Hunain. Dibicok di Nabi sabu gam anu maka gerhom di Nabi bak muka seteru, bak muka tu sabu gam anu mana? Tapi sabu gamnya jadilah seteru, sebab masuk pasir itu kepada mata mereka. Mandu-mandu kita menganu oleh mata. Dan itu diujar lebih itu. Sabu gam anu demi mandu itu mata. Mbak dalam perang ni. Ini kemudian sabu gam anu ini tu orang jauh kalau mata. Ini tu nanjai untuk mandu mata. Maka selamatlah orang Islam. Dan setengahnya digarut oleh laba-laba, atasnya pada gunung, di dalam lubang goa, di dalam lubang gua Bukit Tur dan lainnya, tiada dapat dihinggakan banyaknya. Maka adalah sekalian yang demikian itu lemah segala manusia mendatangkan seumpamanya. Antara lomba yang tu apa namanya, rambideun, digarut oleh laba-laba, atasnya pada gunung, di dalam lubang gua Tur. Buat Nabi Muhammad dalam gua Tur yang kita dewa, kuri bang kita menggunakan langsung rambideun tu, ipugot yumpung lagi-lagi katik hak nalu temu, nyampan di pesan. Hai umum naik, tapi menyonyong pun rambideun dan nyo hanam ke jamong ramah. Padahal kalau lumpung tanya ibu ini, mereka itu dah sama duduk kayak itu punya. Nyan mau didasi. Kuenan dia dulu, anak tangga gua. Mukjizat, kejadian-kejadian yang disebut rayu. Yang lemah sekalian manusia mendatangkan seumpamanya. Ini lagi yang kejadian karena dua manusia yang itu. Maka diketahuinya yang demikian itu dengan ilmu gauri akan benar pesuruh Allah. Ini duknan lahir kejadian-kejadian luar biasa Pak Jaro. Maka mandum tak akui bahawa betulnya Rasulullah. Yang kami pegang Rasulullah, betulnya Rasulullah. Dengan lahir perkara-perkara yang menyalahi adat Pak Jaro, yang hari tenggau. Dan benar pula barang yang dikabarkan daripada Allah. Nasib yang dipegang daripada Allah. Ini ada Allah juga. Betulnya betul daripada Allah. Anak dusta.
Ya.